Hnub no koj yog ib tug hluas nkauj los yog koj yog ib tug hluas nraug, yog hais tias koj twb paub xaiv hluas nkauj hluas nraug lawm los kuv kuj nrog koj zoo siab. Tab sis yog koj tsis tau paub xaiv hluas nkauj hluas nraug los yog tias tsis tau paub xaiv txij xaiv nkawm, hnub no los saib kuv daim video ntawm no, yog hais tias raug koj thiab no los pab กดใจ กดติดตาม kuv thiab yom. Tus tib neeg uas koj yuav yuav tau thiab koj yuav hlub tau, yuav nyob tau nrog nws mus tag ib sim neej, yog tus tib neeg uas zoo li no. Koj mus ua si qhov twg los xij, mus qhov twg los xij, yog nej ib pab maum khub los ib pab maum khub, koj mus pom kiag ib tug hluas nkauj ntawd los yog ib tug hluas nraug ntawm pab maum khub ntawd, thaum nej mus qhov mus sib pom nej tsis sib nyiam, koj tsis nyiam nws, nws tsis nyiam koj, tab sis nej mus ua si ib hnub los yog hais tias sib pom tas li, zoo nkaus koj cia li pib nyiam nws los yog koj cia li pib nco nws. Ok, tus tib neeg no yog tus tib neeg uas koj ua neej tau nrog, koj xav ua neej nrog, koj yuav tau, thiab yuav tsum yog nws nyiam koj mas nej lub neej thiaj zoo. Ho tus tib neeg uas koj pom dheev xwb es koj twb nyiam lawm, cov tib neeg no koj yuav npws sai heev, kuv qhia rau koj paub. Sib tham ib ntus xwb ces npws lawm, kuv ntseeg tau, kuv kheev pom lawm kuv thiaj hais. Sib tham ib nyuag ntu xwb ces npws, tsis xav mus tham lawm, tsis xav mus ntsib lawm, lus zoo tsis muaj hais lawm. Yog li ntawd, hnub no koj yuav yuav txij yuav nkawm, yuav tsum xaiv tus tib neeg uas yus pom ntev ntev yus mam nyiam mas yus mam yuav mas thiaj li ua neej tau nrog kom mus txog ntua thaum laus.